Okereng pop di Kharua Hawar Langkanglo. Rupat Hidia Hawar Langkit Hepen Kisungke Phuara Raphan Believers Eastern Church Pen Kirap Kipidam. Arondre Pen Sangti Ki Phura Phutha KSA Pen ACF JC Rongpi Arideng Pinpuralo Kapajodam. Adap Kime Arni Kime Kadom Pajir Reglo Birta Kilang Bakpubak Pidora Pastame. Pini Adap Birta Longpen Ilisami Julie Baby Nonarjuikta Birtang Tonpen. Hawar ke hat LA angkang Jasmet public harula pen okereng hawar malom hithi irui sosi arbe ke jangwer pen langroi langjengalang kang baga joksi rong robajo lang inglum lablo non malom hithi irui sosi arbe ke jangwera jo langroi langjengalang nang ingbaksi Jasmet public harula pen okereng hawar rong robajo anta lang kanglum thekponlo Langkang lumpena jok hemarlo anta langke pleng tirtara jok han an kachutun chodang pendanglo ki do ke thak anta ki omdung araratum kisung chechak nang rentilo Langkang lumpen kisuge phuara tumaphan tong sekot pen akira pajiodu nang jipu numati constituency AMC KAAC deputy chairman Rites inghi kapen khatpona tengsi okereng ahbar malom parukhwa lem satumpen sang dali lapen jangthua kera pajir pon bomno bonta langkang lomangkang kethe park pika jok akira kapachetang damun ia rongta dopik lang posi birta ridunlong Oh, kardom carving long life kelang arara tumtuan. Pinil jung carving long life pen on the spot. Just met non iruine sose arbe kezang pi gajok penang an langkang loop kethe niltum tek ponlong lo. Just met pup dikharu hawa. Just met lapu okrenga natu. Penang an hem arit langkang loom lapu son tek long lo. Marat mareng api pen cenglok la alang nitum la rum api kecupang reng pen cenglok penang kisung kecutun codang adim kavi pen penang kisung teglong lo lasi sorkar pen non amat ke la lamp pen sang dali pin itaron pon lo la pen unan ke la dak deputy speaker retesting his data me alang li kapin khat pon ateng dak lamp tu manda pin khat pon si la pen block tu masa pin khat pon se penang an relief na pale lo লেমছৰ ফালৰ পৰা আমাৰ যোৱাকালি চাউল 2.5 কেজি মান দিছে আৰু বুট 1.5 কেজি এনেকৈ দিছে হয় দালি চালি তেল দিছে নেকি দালি তেল দিয়া নাই হয় হয় বৰ্তমান দালি তেল দিয়া নাই হয় সাৰ্ভে কৰিবৰ কাৰণে কোনোবা আহিছিল নেকি ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা ডিপাৰ্টমেণ্ট মানে এই লেমছৰ সেক্ৰেটাৰী আহিছিল আমাৰ পাৰফৰ লেমছৰ হয় সেক্ৰেটাৰী আহিছিল আৰু ডেনগাঁৱৰ মণ্ডল দুজনমান আহিছিল কাৰ্বি আংলং লাইভ হেৰাংকে আলাংলি দাগ বাৰচন কাৰাৰং Nangki humri apot alang lipan suri kardom pajireglo nilitum ladak ningkan troksiner kep ni dolo mathauri tentepin la sitame penengkan barla pora huke tumi ningwe alom mathauri ten plenamat dat doning koi aradak tumahem itu ke vite lang lum laplo lasi nilitum dak barochon kararot atum chuning rialam la puhen lo government pen Prabjin pen relief ki piji aphan la pen tarpulin lahai prabjin pen government atum nang pali sonte mi pari pusini li dak barochon kara arat atum chuningri la se alang li nang ki gopri apa alang li phana suri karnom pajirlo la pen ilitum sar deputy aphan sitame BDC chairman kro sangho aphan sitame nang litum itu ka sitame dak prabjin pen relief nangapali da pranya phansi Denarong pen Bikrom Telon Karbing Long Live Non malom pardun ron arve ke janga jok West Karbi Anglong Hawar ke ongdung adimarong along langkang lo makisung raratu kachechak nang dolo Bangso jok ke chokijon setame penangana kisung dukoklo Raratum kisung apothak chinisi Believers Eastern Church hinpen kerap pipajorda Rongkhang constituency angkang arlo Rupat Hidia Habar ke ongdung arong non malom arve ke jangchimin me pinajok lang inglum edlo Lasona kisung apora horamatsi ke damtang chiti ni phai kora ke thomarni langpi hydroelectric project sitami nang ke thodun thu era jok Hawar isia matsi lang ke theben che dong charkan et asonsi nang dokoklo
Bangso langkang lumpen kisung araratu akisunga puthak chini dunsi rupat hidia longkedo don plikebra nerkeba tomaphan Believers Eastern Church hinpen akira pajirda Orang perbing long life kelang aradon tomaphan stame langsung sih ini lapu gaskar beng long constituency arlo long lo rupat hidi po lo langkang luma tomaphan Believers Eastern Church pen nangkerap kebang atum lang tipik mon tame lang litum lang tipik sudah cepat duksi dak don plikir benar cap arada tumaphan sang dali jangtu kendel lapen kapek homus tame labang sorong aphan kerap tipi pajar konglo kasi pada lang litum kebang lasong malongpen gali hilupik kan sira tame lang litum labang sorong arat mandi labang so hawar arada tumaphan kiduk ke laki sung cinipsi lang litum don't take care of our cap arada tumaphan litum ron back mon lo lapen ti lo Rupat hidia hawaralong non puanta langkethe dobom lang puai phita raratum kangchir kalang irabang awite nang jipu Believers Eastern Church ahinpen matha ponsi langkethe angbong hat ponsi radaphan kenang sot asonamo pipajir damlo For the past few days, the villagers of Rupat-Hidi were badly affected. As a result, they were compelled to leave their houses and go to the higher ground for shelter. Hearing the plight of these villagers, we Believers Eastern Church shut down mission days, came forward to help them. We provided them rice, dal, matchbox, candle, water. Labangso kirap kapajir pona sayalong State Believers Eastern Church State Kongchunbang Reverend Father Thangau Nimgel Lapen Hamren District Believers Eastern Church Maipu Father Andrew Langniatum Chetong Dunsi Unan pen akirap pajir pon Cha pini nilitung lapuson si ladak just karbiang mangalong serta rupat hidi kadang nitung teglong lo lang kabdukawi rada tumaning lum choklo pasi nilitung Believers Eastern Church Mission Diocese pen itum por lahai hormu rat tumhan nakiron si wanlo sang natin inti han kendel natin atum kinang amjang ku kadukawi nitum lahai rompon pasi ladagarom lang gamlo pun tengjin somimi nitum nakathep tak kanglong bangke pilama lang ta harnu pilang nitum jaba hatami tilong ben sini tunggang lo kasi labang so tilong kami rada tum sinang ke doi kan cepat dulu na tu nitum ang tukan na churu par piglo la kasi nitum nakado kawi kay la mission diocese pen nitum ay chingrum pen si labang so harnu tam nitum pamla Sadgang pen Wiki Bay Karbiang Long Live Kedam tang chiti ni phai gora sir cap arni por phai hini malom Bokajan Range Forest asa hemalong KSA TDP Pangrum Chunbang David Phangcho Japon se KSA Bokajan arwa tumpen ACF Jiwan Chandra Rongpi arideng Pinpur alo pajodang Pinpur alo along ke jong ponalam the laki Bokajan subdivision angkang Pregjam adim along Aron repen sangti along phursi kiroi jong bomlang lasila hai phuthak prabjin pen khang dunangji Jasimet Kuligaw nga long kido NEPCPL atum Aron Repen Arlong ke koya sai jonghubo Lasi latuma phanta Prabjin pen Tarlip pamekara Arona tengpen ke khang dunjia phanta pachini teka Halapu ACF Jiwan Chandra Pathaka hin penta KSA atum Pinpur alu along ke jong ponalam thido anta kaching wajing sai padopon poposi lamchak chipidunlo KSA atum kachuning ri mate Pinpur alu kapajira teng jongsi thangnat angthek avi pulote kevangji arni kache song akengkam dengponang kok popota KSA TDP David Phangcho KSA Bokajan aro maiphu Samson Tongpi Chunbang Nobin Rongpia tumpen pachini ponthu Bokajan Regional Committee napen ke Central Executive Committee CC hoi penelitum ladak Bokajan ang kangalong Lasonsi Arlong Sangti Laparta me kapre koila thengpi lai illegal pen
kedo dim andame kangki pakai kita kerja fansi ni tu labang so memorandum DFO phanpa pali fansi pini ni tu dak ACF mate bukajan range along ranger alangi kiting pajir polo pen prabjin pen kipang kirchek si uthot alangi tu lada council along revenue kilongjia fund alangi tu la sofi alang tu council pen jong selang tu order awiti gambong ke labang so illegal kamang ke ponongli pusin ni tunti labang so ke thang pasil lada ko randam no ke jongpo Lampasona pora hot prabjin pen KAAC atum sangti arlong ki phur mate ke pon hukum puthot kangpuda prangjia phanta KSA atum kachoningri padopon Sorkar hukum alu ki pipedera joksi non ke kanghua saisi claim thurong rang noputa KSA atum akoi bipon Bokajan pen ananterang karbiang long live Nang tenon malam sopan bir tang tonik sina Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakuladalong nanglitum anam ki jumpen blanket mate kachioma pik kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akularalong kedam jia phan apor dure that pusitami matha ikri bangso akularalong pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adu. Dhina mopi buthot biratar jo thik lona. Mahamaya constituency ke parlo chai teronarong amikar diuri kilinga hemasor basapi bepi kiduk derajok kiso kachelang kachepa meji aphan Mahamaya constituency lunsing teron lapen CM tuliram rong hanga tu aphan pherang keang nupen akira kachuningri basapi bepi alangli kiso kedam tangning ke thompenta laposi chechak nang momlo mithanga hem kiduk derajok Hem kachopang rengapi chainong hanwei pendanglok longhong lapen ane om gijoji along lisetami cepadoi era pita kisu kimeji kalisi aphiong nangbat ongsi thekponong ronglo Doktora dumpena bangke Guwahati rong sopia longan cepon paprap nang poposi nang pachinilo bonta kadure derajok cepon thek thederlo Lasi keso kachelang jia phanpura keso det basa PBP achor diuri kiling pen KAAC CEM tuliram ronghang lapen Mahamaya MAC anparta KAAC EM lunsing terona phansi kerap johanglo Banglapu hala keso det abang pi ahemasor lokedi balang la nalitum sarkar hin ben company chuning dia asondoma sarkar hin mang sining ri pukela pulaya khoros patti ke jolong le ke ja long le ave phelang ave inkani thom so che tame jana anta che lab lo padajia harmuda be da la se asabang ni rabi ma pusi ke haidun sing sarun sing tran phantame nirap tha pusi chuning ri la se pena ko du chudang sar diram che tuliram rong hang phan sitame alang ni phan sitame chuning ri thula la se alang ni tum angbong sarkar hin ben nirap thai ma pusi ni ta niam sarwan ge su ni dang nirap tha pusi chuning ri lo Lapenan parta kisung det lapen kiduk dera bangphi kisu kachelang injia phan komani ning kimepen kerap ke pajir jia tumdo purote screen along ke baklang pon basa PBP account number troxy pli hini sirkep 5 ec trok nerkep pho ke thom 5 lapen IFS code SBINO RRLD GB alongle nangpale sita chok posi kisung det diuri kiling pen ningje pon Langhin pen sarpang ring tigathar karbeng long live
Kheroni rongsopi ka parlo along PGR along le parlo ponlong le pura KSA KLA lapen KFA atum CM tuliram rok hangaphan pinpura lo kapajorda Kedam tang chiti ni phai goraner cap arni Karbi Students Association Nijang Longri Karbi Lameramai lapen Karbi Farmers Association atum Chelang Rapetsi Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rok hangaphan pinpura lo pajordam lo Labangso apin puralo kapajir dam nangko athira bangke non hedjong town and country planning asai ka matumpen Kheroni ahabarta rongsopi pangdak pontanglo Labangso rongsopi ka pangdak pen kapar lupon along jasemet hako pen kithir thip kedu PGR along le along anta parlupon detlo lasilake aronre lapen parluponun ipu akimang pensi KAC CM tuliram rong hangaphan pinpuralo pajodam nangkok lopusi pachini pon pinpuralo kapajodam mahut KSA kongchunbang Biswajoti Teron Dunmaiphu Vishnu Teron KFA Amaiphu Durgeswar Ingti Rapchunbang Jameson Terang Lapen Nijang Longri Karbila Meramai Akongchunbang Ramsing Katharatumta Chetongdun Kheroni pen Mohanteron Karbiang Long Live Tang Tepini Adap Abirta ke lapon sikang tonik lo domi thakmi arni kimi